Mi nòmber ta Rachel Charles i Hospital semper t'ei! Kiko mi gusta ta ku shirurgia, mi ta traha riba piso shirurgia, e ta un trabou hopi fast paced, e ta un trabou hopi variá pasobra tur na kada momento of anytime un situashon di un pashènt por kambia. Tin teamwork, tin samenwerking, nos ta traha ku diferente disiplinanan pa ku e bienestar di e pashènt. Tambe loke tambe mi gusta ta ku nos por kombiná nos pashon i nos kènis pa e pashèntnan por sinti nan mes safe, kuidá i bo sa komprendí den nan proseso di rekuperashon ku ta Eigenlijk algo hopi importante. Por fin, eigenlijk, despues di hopi aña. Por fin bo merece eigenlijk di ta empleado di Luna. Nos ta ami. E privilegio di ta como Raad van Bestuur pero tambe como chirurgo di e afdeling. Nos sa cuanto bo ta nifica pa e afdeling, cuanto bo dedicacion y con bo spirit ta den e groep. Nos ta super super contento y bo merece mas. Cu nunca ta empleado di luna di april. Mi ta super contento cu Rochelle a sali como empleado di luna. E ta un super verpleegkundige riba afdeling pa su pashentnan. E ta semper tei pa yuda su coleganan. Anto e ta mi man drechi, dus mi tin mester di dje. Anto mi ta hopi contento pa bo Rochelle. Hopi pabien. Ami no a verwachtte. Ya, y tambe cu mi sa tur cos, want normalmente mi ta den feest commissie di piso, dus tur fiesta, tur actividad, tur cos ta bay cu ami sa, want mi ta plania nan. Dus cu nan por a surprise mi cu mi no a ni ripara cu ta tin algo pasando y cu e djis mi di no, wow. Hopi danki na mi coleganan cu y ya esun cu a nomina mi cu a haci esaki posibel. Cu nan a trece mi famia, mi yu, dus Echt hopi great. Ta gradisi tambe Raad van Bestuur, Management, ku tur tres directeur por a ta presente na e momento ei, mi a sinti mi hopi special. Pasobra mi sa nan ta hopi bezig, anto ku tur tres a traha tempo pa a bin e dia ei a significa hopi pa mi vooral riba e dia di enfermeria. No semper te.